Deirdre agus Clann Uisnich. Rugadh leanabh dha bean a' chlàrsair aig Rìgh Chonchobair. Thuirt draoidh gum biodh i brèagha. Ri linn bhiodh cogadh ann. Cha robh an rìgh ag iarraidh a marbhadh. Dh'iarr e air cailleach a cumail air falach. Bha Conchobar airson a pòsadh nuair a ruigeadh i aois pòsaidh. Bha Deirdre fiosrach mu bheathaichean, lusan, flùraichean agus craobhan, ach bha tòrr aice ri ionnsachadh mu dhaoine. Gheall Conchobar dhi bliadhna agus latha ron phòsadh. Aon latha fuar, bha Deirdre a' coimhead a-mach air uinneag. Bha sneachd ann. "Faiteag," thuirt Deirdre. Chunnaic i boinneagan fala air an t-sneachd agus thàinig fitheach sìos ga òl. "Tha mi ag iarraidh duine le craiceann geal, gruaidhean dearg agus falt dubh fhaicinn," thuirt Deirdre ri Conchobar. "Chì thu sin," ars an rìgh. Thàinig Àrdan, Àinle agus Naois Clann Uisnich. Thuit Deirdre agus Naois ann an trom ghaol. Cha robh Deirdre airson Conchobar a phòsadh a-nis. Bha Conchobar feargach. Dh'fheumadh Clann Uisnich agus Deirdre Èirinn fhàgail. Dh'fhalbh iad gu Alba. An dèidh beagan bhliadhnaichean, thug Conchobar fiathachadh dhaibh gu cuirm ann an Èirinn. Gheall e gum biodh iad sàbhailte, ach cha robh Deirdre ga chreidsinn. Bha an t-eagal air Deirdre. Cha robh i ag iarraidh Alba fhàgail. Rinn i òran brònach mu Alba. Ach bha an cianalas air Naois, Àrdan agus Àinle airson Èirinn. Dh'inns Deirdre dhaibh mu aisling a bh' aice. Thàinig trì eòin le boinneagan de mhil nam beul, ach dh'fhalbh iad le boinneagan fala nam beul. Bha Deirdre ceart. Dh'fheuch Conchobar ri am marbhadh. Cha b' urrainn dhaibh fuireach ann an Èirinn. Bha iad nas sàbhailte ann an Alba. Dh'iarr Conchobar air draoidh stad a chur orra. An toiseach, chuir e coille air an rathad, ach rinn Clann Uisnich an slighe tron choille. An uair sin chuir e stad orra le muir mòr glas, ach shnàmh Clann Uisnich troimhe. Mu dheireadh, reoth an draoidh am muir. Bha cnapan mòr deigh ann. Dh'fhàs Àrdan sgìth. An uair sin dh'fhàs Àinle sgìth. "Fàg sinne an seo," dh'èigh iad. Ach cha robh Naois airson a bhràithrean fhàgail. Bha e ro dhoirbh dha. Thog an draoidh an uisge reòite. Bha na triùir bhràithrean nan laighe marbh, agus Deirdre na suidhe os an ceann a' rànail. Rinn iad uaigh airson an triùir bhràithrean. Sheas Deirdre agus thuirt i, "Teann a-nall a-nis," agus leum i sìos agus shìn i rin taobh. Ach cha leigeadh Conchobar leotha a bhith còmhla san uaigh. Chaidh Deirdre a thiodhlacadh air taobh eile an locha. An oidhche sin, nochd solais anns na speuran, agus sin Sgrìob Chlann Uisnich.